Ngèn maos parso'onan dhimèn neng-sareng. Niat nyo'onnaghi sadhâjâna ommat Islam, khusussa sè bâdâ è Indonesia, umumma saalam dhunnya, mandhârân padâ salamet kabbhi. Mon bâdâ sè ghi' ta' èghâlunyo', dhuli ghâlunyo'. Tako' atampesan. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin bin Nabi khairil anam, wa bi ummil mu'minin. Ngèrèng. Ya Muhaiminu ya Salam. Bin Nabi khairil anam, wa bi ummil mu'minin. Nabi Muhammad asmana, Sayyid Abdullah abana, Siti Aminah ibuna, Siti Fatimah pottrana. Ya Muhaiminu ya Salam. Bin Nabi khairil anam, wa bi ummil mu'minin. È Mekkah kalahèranna, è Madinah sèdhâna, Nabi Rasul dhi-budhina, sobung polè samarèna. Ya Muhaiminu ya Salam. Bin Nabi khairil anam, wa bi ummil mu'minin. Kaulâ sadhâjâ ommatta, sèyang malem sè èpènta, moghâ padâ salametta ngaollèya syafa'atta. Ya Muhaiminu ya Salam, wal muslimin bin Nabi khairil anam, wa bi ummil. Ya Rabbana ya Karim, ya Rabbana ya Rahim, antal Jawadul Halim, wa anta ni'mal mu'in. Ya Muhaiminu ya Salam, sallimna wal muslimin bin Nabi khairil anam, wa bi ummil mu'minin. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. الحديث أو كما قال. بسم الله آمنت بالله، توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله، أما بعد. Sadhâjâ para kèyaè, para ghuru, para masyayikh, kong-langkong ajunan sè molja, ghuruna bhâdhân kaulâ bân ghuruna para ajunan sadhâjâ, ajunan sè molja Al-Mukarram Kèyaè Haji Muhammad Ismail bin Kèyaè Haji Abdul Qadir, pengasuh Pondok Pesantren Mambaul Ulum Bira Tèmor, sè sanget bhâdhân kaulâ hormati tor sanget bhâdhân kaulâ ta'ati. Jhughân ta' katèngghâlân ajunan sè molja Al-Mukarram Kèyaè Haji Nuruddin Hasbullah, ajunan sè molja Al-Mukarram Kèyaè Haji Saiful Islam Nasir, ajunan sè molja Al-Mukarram Kèyaè Haji Sabidin Ridwanullah, jhughân ajunan sè molja Al-Mukarram Kèyaè Muhajir, ta' katèngghâlân ajunan sè molja Al-Mukarram Kèyaè Abdul Quddus, sareng sadhâjâ para kèyaè sè laèn, sadhâjâ para ghuru sè laèn, sadhâjâ para asatid, para asatidah, kong-langkong ajunan sè molja Ustadz Abdurrahman, sekaligus sareng sadhâjâ para asatid, para asatidah sè laèn, jhughân sè molja Al-Mukarram Ustadz Ahmad, sareng sadhâjâ para asatid, para asatidah sè laèn, para seppo, tokoh masyarakat, kasadhâjâna sè bhâdhân kaulâ hormati tor bhâdhân kaulâ ta'ati. Jajaran pemerintah, kong-langkong Bapak Kepala Dhisa Bira Tèmor, sè molja Al-Mukarram Ustadz Fathur Rahman, sekaligus sareng sadhâjâ jajaranèpon sè bhâdhân kaulâ hormati, Sahibul Hajah, Sahibul Fadilah. Pasèra tuan rumah? Kholi. Sahibul Hajah, Sahibul Fadilah, Sahibud Da'wah, tuan rumah sè molja Tarètan Kholi, èngghi? Tarètan Toli, èngghi? Sareng sadhâjâ kalowarga besar è ka'dinto, samoghâ molaè dhâri abâ'na sampè' ka poto-potona èdhâddhiyâghi orèng sè molja, salamet, ontong, bhâjrâ, sukses, tekka hajhât, molaè dhâri dhunnya sampè' ka alam akhèrat, kong-langkong ana' sè duwâ' sè salamettè parkawinanna, sè salamettè parnikahanna è sa'at arè samangkèn ka'dinto, mandhârân èdhâddhiyâghiyâ pasangan sè samporna, sakinah, penno mawaddah warahmah, bân mandhârân dhuliyâ èparèngana rejhekkè katoronan sè solihin sareng sè solihat. Amin. Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ hormati, hadirin hadirat kaum pangajiyân, mandhârân dhân kaulâ bân para ajunan mè-samè kèngènga rahmatèpon Ghustè Allah, mè-samè kèngènga syafa'atèpon Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad, saèngghâ bhâdhân kaulâ bân para ajunan salamet ontong bhâjjhrâ è alam dhunnya, kong-langkong salamet ontong bhâjjhrâ è alam akhèrat, along-polong è alam dhunnya, mandhârân tep-teppa along-polong sampè' ghu'-lagghu' ka sowarghâna Ghustè Allah. Amin. Allahumma amin. Sè bhâdhân kaulâ hormati, tan-tarètan kaum pangajiyân, alhamdulillah, ngèrèng pabânnya' asokkor dhân kaulâ bân para ajunan mè-samè èpadhâddhi ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Muhammad, makè dâtengnga dhi-budhi kadhibi', ommatta nè'-kènè'an kadhibi', tapè karna dhâddhi ommatta Nabbhi sè palèng moljâna nabbhi, dhâddhi ommatta Rasul sè palèng moljâna rasul, tanoro' dân kaulâ bân para ajunan pas èpadhâddhi palèng moljâna ommat. Saèngghâ ommat Muhammad ka'ènto èdhâbuwâghi ommat pèlèyan, ommat palaènan, è alam dhunnya èpalaèn, è alam akhèrat èpalaèn. Dâ' remma è alam akhèrat, ommatta Nabbhi Muhammad ka'ènto ommat sè lowar biyasa, istimewa, palèng moljâna ommat, sampè' è akhèrat èpalaèn bi' Ghustè Allah. Èpalaèn kadhi ponapa? Sowarghâ ta' ollè èpaso'è ommat-ommat sè laèn, mon ta' dâlâ ommatta Nabbhi Muhammad maso' kaadâ' ka sowarghâna Ghustè Allah, mandhârân tamaso'a ka kaulâ bân sampèyan. Amin, Allahumma amin. È alam dhunnya jhughân èpalaèn. Èpalaèn kadhi ponapa? Bapa', ommatta nabbhi-nabbhi sè sabellunna panèka, Ma', Bu', èngghi non, bâdâ sè aomor 450 taon, bâdâ sè aomor 500 taon, bâdâ sè aomor 950 taon, ommatta nabbhi-nabbhi sè sabellunna. Sedhengan dân kaulâ bân para ajunan ommatta Nabbhi Muhammad ka'ènto omorra berkisar dâri 60 ka 70 taon. Jhâu kacèk. Èngghi non? Ommat sè sabellunna bâdâ sè aomor 950 taon, omorra dân kaulâ bân para ajunan ommat Muhammad berkisar dâri 60 ka 70 taon. Lebbi dâri 70 taon bonus dâri Ghustè Allah. Alhamdulillah. Tapè ta' langkong, dâri moljâna ommatta Nabbhi Muhammad, makè karo berkisar omor 60 ka 70 taon, è dâlem masalah nilai ibadana, è dâlem masalah nilai ghânjhârânna amalla, ta' kala ka sè 450 taon, ta' kala ka sè omor 500 taon, bahkan ta' kala ka omor sè 950 taon. Mè' bisa tèkenna ghânjhârânna ommatta Nabbhi Muhammad ka'ènto lowar biyasa, Ma'. Èngghi non, ngèrèng. Conto, ommatta Nabbhi Mosa saarè samalem asholat 50 kalè, ghânjhârânna ollè 50. Berarti persholatan ollè sèttong. Mon 50 kalè ollè 50. 50 kalè ghânjhârânna ollè 50. Tapè kaulâ bân sampèyan ommatta Nabbhi Muhammad saarè samalem asholat lèma kalè, ghânjhârânna padâ ollè 50. Mè' bisa, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Ommatta Nabbhi Muhammad ka'ènto begitu alako sèttong kabhâghusân, langsung ollè 10 ghânjhârân. Asholat saarè samalem lèma kalè, ghânjhârânna ollè 50. Mè' bisa persholatan ollè 10, mon lèma kalè berarti ollè 50. Mon ta' aberjamaah, Ma'. Mon asholat kadhibi' sè ollè 10, mon ta' aberjamaah sè ollè 10, mon aberjamaah bânnè ollè 10, langsung alonca' luar biasa tèkenna. Bârâmpa bânnè ollè 10 polè, langsung mon aberjamaah persholatan ollè 27. 27 lèma kalè, bitong dhibi' dâpa' ka bengkona dhâggi'. Èngghi non? Ka'ènto ommatta Nabbhi Muhammad luar biasa, Ma'. Èngghi non? Pasana ommatta Nabbhi Mosa sataon apasa, sataon moka sampè' matè. Ommatta Nabbhi Daud saarè apasa, saarè moka sampè' matè. Kellar rèng Bira Tèmor, mon èsoro apasa sataon moka, sataon apasa. Kellar, sataon apasa, sataon moka. Kellar. Jhâ' rèng sè sabulân la bânnya' co'-ngèco' ko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapè dâteng ommatta Nabbhi Muhammad, rabu Nabbhi Muhammad bân ommatta, ponapa sè terjadi? È dâlem sataon 12 bulân, coma sabulân sè apasa, teppa' neng è bulân Ramadan. Tapè sè sabulân ka'ènto ta' kala ka sè sataon apasa, ta' kala ka sè sataon moka, ta' kala ka sè saarè apasa, ka sè saarè moka. Bahkan è dâlem bulân Ramadan ka'ènto ghi' parèngè malem sè lowar biyasa moljâna, sè èdhâbuwâghi khairum min alfi syahrin, lebbi bhâghus ètèmbhâng 1000 bulân. Malem ponapa ka'ènto? Malem Lailatul Qadar, èngghi ka'ènto malem Lailatul Qadar. Ka'ènto khusus kadhuwânna ommatta Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad. Mandhârân kèngèng barokah syafa'atta. Mangkana kaulâ bân sampèyan pabânnya' maca shalawat ka Nabbhi Muhammad. Èngghi, non? Shalawat ka'ènto lowar biyasa, Ma'. Èngghi, non? Èterrossaghina. Shalawat ka'ènto maosan lowar biyasa, ngèrèng. Kaulâ bân sampèyan maca istighfar bisa duwâ' kemungkinan, Ma'. Kaulâ bân sampèyan maca istighfar bisa duwâ' kemungkinan. Bisa jadi ètarèma, bisa jadi ta' ètarèma. Maca tasbih, tahmid, duwâ' kemungkinan, bisa jadi ètarèma, bisa jadi ta' ètarèma. Asholat sonnat, bisa jadi ètarèma, bisa jadi ta' ètarèma. Bahkan apasa sonnat Sennèn Kemmès bân laèn-laènna, pasa sè laèn, pasa sonnat sè laèn, bisa jadi ètarèma, bisa jadi ta' ètarèma. Duwâ' kemungkinan mon amal-amal sè laèn. Tapè dâpa' ka bab shalawat ka'ènto, pasèra saos sè maos shalawat, ommat Islam maos shalawat ka Nabbhi Muhammad, tadâ' istilah shalawat ta' ètarèma. Masthè mon la maca shalawat ètarèma bi' Ghustè Allah. Amin, koma. Gendheng ongghu. Lè-bâlâi jân ta' tao. Amin, Allahumma amin. Mon shalawat, tadâ' istilah shalawat ta' ètarèma, masthè ètarèma bi' Ghustè Allah. Amin, Allahumma. Shalawat ponapa? Terserah, karè mèlè. Shalawat sè lanjhâng mungkin ka rèng Bhirâ Tèmor, ka kaulâ bân sampèyan ka rèng Bhirâ Tèmor, shalawat sè lanjhâng ènto sè kapra' èngghi shalawat nariyah, shalawat munjiyat. Panèka la cè' lanjhângnga mon ka kaulâ bân sampèyan. Èngghi, non? Padahal shalawat ka'ènto bâdâ sè du lambâr, bâdâ sè tello lambâr, bâdâ sè pa' lambâr, kèng kaulâ bân sampèyan ta' onèng. Èngghi, non? Kala' otabâna ghâllu. Sè palèng lanjhâng shalawat nariyah bân shalawat munjiyat. Ka'ènto sè palèng lanjhâng ka kaulâ bân sampèyan. Èngghi, non? Bâdâ sè shalawat sè pandâ'ân polè, dheng-seddheng, ta' lanjhâng, ta' pandâ'. Ponapa? Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ta' lanjhâng, ta' pandâ'. Mon sengka sè maca sè lanjhâng, sè dheng-seddheng ghi' sengka lanjhâng ghâllu, ngala' sè modâ'ân. Bâdâ sè modâ'ân. Kèng panèka palèng pandâ'ân shalawat, ampon. Èngghi, non? Ponapa? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Kèng panèka pandâ'ân shalawat, ampon. Palèng pandâ'ân shalawat. Mon ghi' nyarèya sè pandâ'ân bân panèka, jhâi' bhâi. Èngghi, non? Panèka padâ nilaiya, Ma'. Sè lanjhâng 10, sè sapanènga 10, sè pandâ' padâ 10. Ponapana? Bâlessan dâri Ghustè Allah. Ka'ènto è dâlem masalah bâlessan. Nah, tapè mon è dâlem masalah utamana, Ma', iyâ pagghun utamaan sè lanjhâng, Ma'. Jhâ' lanjhâng bân pandâ', Ma'. Èngghi, utamana utamaan sè lanjhâng, nyamana nyamanan sè lanjhâng, mon ta' parcajâ tanya'aghi ka binè'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mon utamana sè jelas utamaan sè lanjhâng, jhâ' malaèkat ta' ghendheng, Ma'. Èngghi, non? Coma mon masalah bâlessanna dâri Allah padâ 10 panèka. Sè lanjhâng 10, sè panènga 10, sè pandâ' 10. Pasèra orèng sè maos shalawat ka Nabbhi Muhammad sakalèyan, èbâles kalabân 10 shalawat bi' Ghustè Allah. Sè maos 10 shalawat ka Nabbhi Muhammad, èbâles kalabân 100 shalawat bi' Ghustè Allah. Pasèra orèng sè maos 100 shalawat ka Nabbhi Muhammad, èbâles 1000 shalawat bi' Ghustè Allah. Bân pasèra orèng sè maos shalawat è dâlem saarè samalemma sampè' 1000 kalè, èkalako kalabân istiqomah, haram bâdânna orèng panèka èkello' apoy naraka. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Ka'ènto ommatta Nabbhi Muhammad, ya Allah. Allah makon ghulâ bân sampèyan asholat, Allah ta' asholat, Ma'. Èngghi, non? Allah makon ghulâ bân sampèyan apasa, Allah ta' apasa. Allah makon ghulâ bân sampèyan azakat, hajji, Allah ta' azakat, ta' hajji. Èngghi? Tapè Allah marènta ghulâ bân sampèyan maos shalawat dâ' ka Nabbhi Muhammad. Ponapa sè terjadi? "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima." Begitu Allah marènta makon maos shalawat ka ghulâ bân sampèyan, Allah bân malaèkatta sè maos shalawat ka Nabbhi Muhammad. Alhamdulillah. Tan-tarètan kaum pangajiân mandhârân kèngèng barokah syafa'atta. Amin, Allahumma. Mangkana sampèyan sè maca shalawat jhâ' ngantos bulân Molod malolo, Ma'. Ya Allah, bâdâ acara haul polana èbersenjiin, paè panglo. Ah, jhâ' bânnè bulân Molod mè' abersenji ko. Ya Allah, jhâ' pangalakin potol Aqua, ngalapan tokol lèra. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghulâ bân sampèyan bisa amolod bân jhâm. Ghulâ bân sampèyan bisa amolod bân bâkto. Ghulâ bân sampèyan bisa amolod bân arè. Ghulâ bân sampèyan bisa amolod bân minggu, bisa amolod bân bulân, bahkan bisa amolod bân. taon. Alhamdulillah. Mandhâr kèngèng barokah syafa'atta. Amin. Allahumma amin. Samangkèn pangantan, Ma'. Ghi' ta' dâpa' ka bab mantan abit ghulâ panèka dhâggi', Ma'. Èterrossaghi nèka. Mon sampè' lèbât bi' kol 12, Ma'. Oh, berarti sampèyan kalècè ta' bârâssa kabbhi ampon. Engko' molèya marè. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghulâ coma madhâ-padhâbuna Ghustè Allah. Dâ' ka mantan sè duwâ' khusussa. Iyâ, ka mantan sè ju-laju, sè pok-dheplok, enga' ghulâ bân sampèyan panèka, Ma'. Mon sè anyar panèka, ponapa, Ma', jhâ' rèng sè lambâ' ghi' sè ghi' ro'om kabbhi, Ma'. Tèngghi non, sabâdhân ro'om kabbhi, dhâri koncona obu' sampè' ka koncona soko. Soso. Soko. Tèngghi non. Artèna, pè'-kèpè' nya'an sè lambâ' ghi' abu nangka, kento' ghi' abu tapaè, taè. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè saterrossa, dhân ghulâ coma bâdâ padhâbuna Ghustè Allah. Kadhi ponapa dhâbuna Ghustè Allah? "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun." Artè rèngkessèpon, artè bebasèpon, wallahu a'lam bissawab, ca'èpon Ghustè Allah, orèng binè' pangangghuyyâ orèng lakè', orèng lakè' pangangghuyyâ orèng, èbâlina polè. Orèng binè' pangangghuyyâ orèng lakè', orèng lakè' pangangghuyyâ orèng, pasèra mantan lakè'? Rawi. Satrawi. Sè binè'. Enjâ' apa mè' rammè, iyâ, Linda apa? Pasèra nyamana? Linda. Satrawi bân Linda. Mandhâr teptep dhunnya akhèrat. Samangkèn rèng binè' pangangghuyyâ rèng lakè', rèng lakè' pangangghuyyâ rèng binè'. Linda pangangghuyyâ Satrawi, Satrawi pangangghuyyâ, ponapa angghuy ka'ènto manfaatta? Top-totop dhâri kaèna'an, top-totop dhâri katodusân, top-totop dhâri aurat. Kalambhi angghuy, sarong angghuy, calana angghuy, mon lakè'. Mon binè', jilbab angghuy, meksi angghuy, top-totop dhâri aurat, top-totop dhâri katodusân. Samangkèn Linda pangangghuyyâ Satrawi, Satrawi pangangghuyyâ Linda. Ca' Madhurâna, Linda dhâddhi top-totoppa Satrawi, Satrawi dhâddhi top-totoppa Linda. Èngghi non? Sènga' Satrawi, sènga' Linda, manossa ka'dinto ta' lakè'a ta' binè'a, tadâ' manossa sè samporna, tadâ' rèng lakè' sè samporna, tadâ' rèng binè' sè samporna. Idza tammal amru bada naqsuhu. Nalèkana samporna pasèra bâ'-abâ'ân, bada naqsuhu, masthè bâdâ kakoranganna. Kan bâdâ ca'-oca'an neng è Bhârâ Tèmor, ghântheng mon orèngnga. Juntay mon orèngnga, ghâghâ mon orèngnga, soghâ mon orèngnga, kèng sayang sèttong, arapa? Èlongnga cerpa'. Bâdâ tadâ'? Bâdâ tadâ'? Konèng mon kolè'en, raddhin mon orèngnga, glowing mon mowana. Sennèn Kemmès mella' meddemma. Èngghi non? Kèng sayang sèttong. Arapa? Dhing ajhâlân ghâtèk. Masthè bâdâ kakoranganna, tadâ' manossa sè samporna. Èngghi non? Sènga' Linda, sènga' Satrawi, Linda sebagai pangangghuy Satrawi, sèngghâ Satrawi andi' kakorangan, Satrawi andi' kata'sampornaan, Satrawi andi' rahasia, Satrawi andi' katodusân, sebagai angghuyyâ Satrawi sènga' Linda, totopen jhâ' sampè' cèr-cèr ka orèng laèn. Sabhâligghâ, Satrawi sebagai pangangghuyyâ Linda, sènga' Satrawi mon binèna andi' kata'sampornaan, binèna andi' kakorangan, binèna andi' rahasia, totopen jhâ' cèr-cèr ka orèng laèn. Ca'èpon rèng lambâ', rèng seppo lambâ' mon makabin ana'na messen ka sè duwâ' biyasana. Sènga' yâ, Bhing, pangastètè bân lakèna. Sènga' yâ, Cong, pangastètè bân binèna. Engko' messen, mon tabângkang è lem roma jhâ' alonca' ka tanèyan, Cong, engko'. Bâ'na mon tabângkang è lem roma alonca' ka tanèyan, peddhâng ka orèng laèn jhâ' atho-karontho, engko'. Bhender, mon-ten? Tapè sabhâligghâ, bâ'na mon tabângkang è tanèyan, dhuli alonca' ka lem roma, ma'lè ta' sampè' ètemmo tatangghâ, ma'lè ta' sampè' ètemmo orèng laèn. Artèna, mon kajhubâ'ânna kalowarga, kata'sa'èna kalowarga, kakoranganna kalowarga, kaèna'anna kalowarga, totop parapet. Jangankan tatangghâ, jangankan majhâdhi', jangankan tarètan, rèng towa bân mattowa mon bisa usaha'aghi kaangghuy ta' onèng, Bapa'. Apa-napa polana rahasiana kalowarga ka'dinto rahasia palèng dhâlem. Èngghi, non? Alhamdulillah. Sè saterrossa, dhân kaulâ mator ka Satrawi bân ka Linda, usaha'aghi mon bisa selalu asolat berjamaah. Asolat berjamaah, solat berjamaah ka'dinto salaènna ètèkel 27 tèkellan, ghânjhârânna ca'èpon sè ghellâ', solat berjamaah ka'dinto anarèk kaangghuy ghâmpangnga ètarèmana solat. Èngghi, non? Mon asolat berjamaah ka'dinto anarèk dâ' ka ghâmpangnga ètarèmana solat. Kan serrèng èdhâbuwâghi bi' kèyaè molaè lambâ' ka roma, mon aberjamaah, imam hoso', makmum ta' hoso', pagghun ètarèma. Makmum ta' hoso', kèng imam hoso', ètarèma. Makmum ta' hoso', imam ta' hoso', artèna teppa' ka bhâjâng lèng-katolèngan, berarti kan. Èngghi, non? Imam ta' hoso', makmum ta' hoso', barokah berjamaah pagghun ètarèma bi' Ghustè Allah. Amin, koma. Mè' ka pangajiân mon matè, yâ, yâ. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Padâ bân pao ka'rowa, Ma'. Sampèyan andi' pao. Èola'è, bâdâ ola'an. Kor ola'an jhâ' buwâng dâri paona, jhâ' palaèn dâri paona, dhâ'âr paona bân la-ola'an halal potè molos. Èngghi, non? Sampèyan andi' pao, èola'è la paddhâng ato'-letto' ola'an. Èngghi, non? Kor jhâ' palaèn dâri paona, jhâ' buwâng dâri paona, pagghun neng-enneng è paona, dhâ'âr paona bân la-ola'an halal potè molos. Èngghi, non? Iyâ, karo makè halal, ma' mon la padâ ngola'aghi kakan, kèng parasa'an ghâllu ghendheng apa nèka, Ma'? Èngghi, non? Tapè bhunten, halal potè molos, kor jhâ' palaèn bân paona. Tapè ta' langkong, sampèyan andi' pao, pas bâdâ ola'an, pas èkala' ghân sèttong ola'an. Bi' sampèyan, haram celleng molos. Èngghi, non? Mè' haram, ta' berjamaah karo ampon, Ma'. Mon sè ta' èbuwâng, aberjamaah ka pao, ta' ngakan ola', ngakan paona. Èngghi, non? Sakèng jhughân orèng berjamaah ka'dinto, berjamaah ka'dinto luar biasa. Anarèk dâ' ka ghâmpangnga ètarèmana, bân orèng sè ahli sholat berjamaah, netteppaghi sholat berjamaah, maistiqomah sholat berjamaah, èjamin ta' bhâkal èpapakèr bi' Ghustè Allah saabiddhâ odi' è alam dhunnya, ta' kèra èpakorang rejekkèna bi' Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Tan-tarètan kaum pangajiân, ampon, ta' bisa nerrossaghi. Bâkto ka'dinto narè'. Ka'dinto? Èngghi, dâlâ ngopo saroko' pol sabulân. Dhâbuna kèbât wi èlong dhâddhi tomang. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Sapora'an èngghi, Ma', sapora'an, sapora'an. Ngèrèng du'aaghi sè duwâ' ka'dinto, Ma'. Linda sareng Satrawi ka'dinto khusussa. Umumma èngghi dhân kaulâ bân para ajunan mandhârân dhâddhiyâ pasangan sè samporna, saghina dhunnya akhèrat. Bân kong-langkong mandhârân Satrawi ka'dinto èparèngana katoronan sè bânnya'. Artèna Linda mandhârân èpadhâddhiyâ orèng binè' sè merdhi. Ca'èpon Rasulullah, "Tanakahu, tanasalu, fa inni mubahim bikumul umama yaumal qiyamah." Akabina bân anèka bân, dhing marè akabin, dhing marè anèka, tanasalu, mabânnya' katoronan bân, karna engko' lagghu' bangga è arè kiyamat, kèng karna bânnya'an tang ommat, dhâbuna Nabi Muhammad. Amin, Allahumma. Ta' karo samangkèn panèka, Ma', orèng ana'na ghâni' sakonè', ta' èngghi, Non? Nè, sè apidato è adâ'na sampèyan, sè ca'-ngoca' panèka, Ma', sè teppa' toju' è korsè, satarètanan bârâmpa ghulâ? 14, Ma'. 14 rè satarètanan, kè. Arè kè dâ'-ngodâ'ân dhiyâ. Bungso, kan mangkan, enga' rèya koros kerrèng polana bungso, ta' mèlo bungkem bhunga soso. Èngghi, Non. 14 ghulâ satarètanan, kèng odi' pètto' sè sampè' ato-poto ka'dinto. Èngghi, Non. Ya Allah, samangkèn mon ètanya'aghi, "Bârâmpa ana'na kakè?" Pas ajâwâb pètto', laèn jâwâbânna. "Bârâmpa ana'na kakè?" "Pètto', bânnè rèng andi' ana', mon dâ' iyâ, mèncrèt èko." Bhender apa bhunten? Bhender apa bhunten? Apa napa? Bangga Rasulullah lagghu' è arè kiamat, kèng karna bânnya'an ommatta. Mangkana Satrawi khusussa bân Linda, umumma ghulâ bân sampèyan, mandhârân èbèrri'na katoronan sè bânnya', sè solihin bân sè solihat. Amin. Allahumma amin. Allahumma pangastètè ka rèng towana Satrawi, pangastètè sampèyan ka mattowana Linda, pangastètè ka rèng towana, pangastètè ka mattowana, sènga' jhâ' adi-bâdâ'aghi rèng towa bân mattowa, jhâ' adi-bâdâ'aghi mattowa bân rèng towa, rèng towa bân mattowa ka'ènto padâ. Èngghi, non? Bângal ka mattowa padâ bân bângal ka rèng towa dhibi', cangkolang ka mattowa padâ bân cangkolang ka rèng towa dhibi', nyakè'è mattowa padâ bân nyakè'è orèng towa dhibi'. Tello' rèng towa ta' nèng cangkolangè, ta' nèng sakè'è. Pasèra'an, pertama, orèng towa dhibi', sè duwâ', sè nomer duwâ', mattowa sè èkabin ana'na bi' ghulâ bân sampèyan, sè nomer tello', orèng sè ngajhâri èlmo ka ghulâ bân sampèyan, alias ghuruna ghulâ bân sampèyan. Sè tello' ka'ènto sama sakalè ta' ollè cangkolangè, ta' ollè sakè'è. Mon bângal ka sè tello', cangkolang ka sè tello', makè ridho sè tello', kadhâng Allah sè ta' ridho, mandhârân èparèngana salamet. Mandhârân èparèngana salamet. Mandhârân èparèngana samporna dhunnya akhèrat dhâri abâ'na sampè' ka poto-potona. Amin. Allahumma amin. Tan-tarètan kaom pangajiyân, mon bâdâ salana pamator, bâdâ korang teppa'an pamator, sadhâjâ kasala'an ka'ènto murni dhâtengnga dhâri bhâdhân kaulâ dhibi', nyo'ona pangapora sè sobung bâtessa bân mandhârân tabhârengnga bân pangaporana Allah. Saèngghâ bâdâ pamator sè bhendher, bhendher mongghu hokom Allah, lerres mongghu atoran Allah, sadhâjâ kabhendherran ka'ènto murni dhâtengnga dhâri Ghustè Allah, mandhârân èpabarokah bân manfaata fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Allahumma amin. Ghân saka'dinto, ihdinas siratal mustaqim, siratal anbiya'i wal mursalin, wa astaghfirullah min qaulin bila amalin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.